Awe a mira. Mi no sigui describi bo mas di loke m'a mira, pero m'a mira eso mi por evita. Ta mi dilanti ta. Bo manera, dus hange ku mi misa kaba den pa nan pasa bai auto. Dus finalmente esakinan ta drenta iglesia. I awe dama mesa yuda hende hombu di keda di focus riba e palabra di Dios. E biste kon aki huntu ku bo kasá bo na kas. Bo manera ora bo ta frei mes no dal ainda pasobra e kosnan por sosode promé ku bo kas. Mare, nos tin ku kuida. Nos ta bai yega, nos ta bai yega pa nos sera ku Mary. Ta bai bini rápido. Pasobra tur e partinan ku bo mira akinan ta parti ku e bon yu di Dios mester tene kuenta kuné. Prinsipio inegoshabel, e hende muhé no por dal e kos pèrtá di iglesia di Dios kuné, pasobra e ta kita konsiderashon dje hòmber. I si e hòmber riba para prediká, finalmente tin ku mira bo kana bai kada sinku minüt baño, e ta kita su konsiderashon. Dios di iglesia di Dios, mi no ta manda bo bisti chapo, i hopi bene ta eksagerá ku, ah, bin ku saya ku ta bari misa, ah, no esei no. Pero e tin ku ta desente, bunita, desente. Ta bèrdat? Hende hòmber mester puntra ora bo kasa, oke, e ta sa ki tin mami? Pasobra e por a mir'é promé. Awor imagina bo e hobencita ki nan ta bisa oke mi ta warda e broeder bin busca mi pa bai Hubentud Adventista. Kisas e broeder ke sigui e misa. Bo mende? Pasobra ta asina awe a bira. Nos ta mira ku den iglesia. I mi a menciona specificamente Centro Integral pasobra laatste mi ta tei i mi a mira nan. Bo mende? I mester presenta ku nan aki eigenlijk en grande. Pasobra kòrda bon, nos ta e último ku ta bai kaba e obra. Awor e pone ki enemigo ta gusta hasi, bin ke mundu den iglesia, kita e hóbennan su focus pa nan por ta e mal yu di Dios, to finalmente nan no por para bo prinsipio i finalmente a bondrale. Kon di nos kere da bida eterno? Nos tur, no ta bèrdat? Asina ta ku nos tin ku wak e kosnan di bon dama. Bo por yega iglesia si. Bo mester esaki ta bisti pa laba paña den kas. No ba obi hubentud adventista. Bo mester ta wak i no wak. E pone aki, a bisa e tema aki ta hopi amplio. Pa awendia no hopi hende muhé tambe ta kai den tentashon. Hende homber tambe tin su konan. Pero hende muhé ta kai den awe den tentashon pasobra bo ke ta bin poko bo amiganan na skol. Ta bèrdat? Anto nan tin un asuntu di bai injektá kurpa ke kon ai, tene kidou ke kon ai. Kon manera e hòmber ta wak bo stimá bo manera ta. Se por injektá pa e saya para manera ta para e dama ei, no tin mester. So hopi a mustra finalmente ke koe hasi daño. E manera hermano ta bisa ei, lider di kanto, brother Michael pará den un forma ku e dama tambe, ta bèrdat? Sey bo bisa hopi di dje pasobra mi mi ta sinti pa e mesun sexo pero e dama si ta sinti esey ta berdad e tambe ta wak e body shirt ha e finalmente ha con e dama ta keda boca brinda ta berdad bo bisa e dama esaki eigenlijk mi tin ku dama splika e parti aki pero awendia tambe tin cosnan cu a cambia no. Wak e bisti e sapatonan. Alto alto. Bunita. Pero sa ke ta pasó nan? Ta kousa daño. Mane wak wak e pia. E ta kousa daño, duna bo doló i lomba, problema ku lomba. Bo tur e koin bunita sapato, fashion. Pero nan ta duna bo problema. Asina ta ku e bon yu di Dios mester tene kuenta. E prinsipionan aki, bunita sapatu, bo ta haña nan nèchi, great, lombrá, pero nan ta kousa daño na bo kurpa i Dios ke pa bo ta bon di salú pa bo sirbié. Di bèrdat, mal salú bo no por sirbi Dios. Prinsipio, P'esei mes Pedro bisa bon kla. No laga bo beyesa òf dornamentu di pafó so hóben, pero esun di paden ta konta. E bon yu di Dios ta dòrna paden. Anto pafó lógikamente ta bira bunita. Ta bèrdat? Anto e rei Salomon tambe bisa, Kòrda tambe riba bo Kreador di e dianan di bo hubentut, promé ku e dianan malu bin, e añanan yega serka, di kualnan boso ta bisa, Mi no tin goso den nan. Importante, ora bai, di ku sigui. Un Timoteo kual Jesus no laga niun hende menospresiá bo hubentut, mas bien den palabra, kondukta, amor, fe i puresa demostrá bo mes di ta un ehèmpel pa esnan ku ta kere. Pa mir'el, dus finalmente ora nan bisa bo na skol, ba purb'é, ba hasié, bis'é nò, mi no a purb'é, mi no a hasié, so mi no a kasa ainda. Ora Dios duna mi un kasá, un hòmber òf muhé ku stima mi, anto e ora mi ta dal bai es mas mi no ta bin konta bo. Esei ta privá. So un bia mi ta kòrda un bia na skol sintá, un par di pa kol mi ta sintá apart asin ki wardando bèl bati, finalmente un grupo muchu mes sintá den mi banda, o nan ta konta otro kon e kon a bai, ki esei hasi, kon esei hasi, finalmente e no ta prinsipio. Bèrdat, loke bo hasi ta den bo kas ta den sosodé ku bo kasá. Laga e ora ehèmpel pa esnan ku ta kere. E bon yu di Dios, e yu di Dios mester laga un ehèmpel atras. Eclesiastes 19, Regosihá hóben durante bo hubentut i laga bo kurason tin plaser durante dianan di bo adolesensia, i sigui e kaminda di bo kurason i e deseo di bo wowonan, ma sabi si ku Dios husga bo di tur e kosnan aki. Bo a mir'é? Pues finalmente Dios husga bo den bo forma di bisti. Bo tabata un strobashon, un piedra di tropeso pa e hendenan, sí òf nò? Dios ta husga bo pa tur e prinsipionan aki. Kiko bo a hasi di bo hubentut? Gosa ku bo gosa di tur ko, pero sabi sí ku Dios husga bo riba tur e kosnan aki. Dus awe nochi e base di e tema òf e bottom line di e tema ta, Prinsipionan di Dios, hóbennan, ta inegoshabel. No importá ku bo ta chikí, grandi, kon ku bo ta, inegoshabel e ta, mi no por negoshá mi prinsipionan. Dus kon pa mi ta un bon yu di Dios, mi no por kambia mi prinsipio. Bo mester si mi ta warda sabat, fine, mi no por bòlta. Bo mester ni pa plaka, ni pa sèn, ni pa nada. Tur kos ta kaba. Bo ta sa kiko Juan a bisa? Ki bale la pena bo gana henter mundu, pero na final ki ta pasa? Perde bo alma. Ta kere des Bijbel, Dios ke pa nos kòrda hobennan e final. Kiko ta warda bo? So aki bo por pasa di hopi kos, pero ki ta warda bo aya atras? Bida eterno? Ta sue di skohe awe ken boso ta sirbi. Si ta Baal ta boso Dios, sirbié, si ta Dios ta boso Dios, sirbié, pero pa loke ta trata ami, ami i mi kas lo sirbi Dios. Anto esei mester ta awe, ami ku bo komo hopi su prinsipio, nos ta sali for iglesia ku un pensamentu di mi ta sirbi Dios, mi ta para riba mi prinsipionan. No ta bèrdat? Nos ora bo sali for, kiko mester ta? Un ehèmpel. Bo no por kanda ku koston abou hende hòmbernan i damanan. E style ei bo no por sali kaya kuné. Dale ku na kas. No bèrdat? A kumpra un par pa mi kasá masha bunita, mi bisa dushi dale na kas. Comprende? So ta pa mi e ta. Mi no por negoshá e prinsipionan di Dios. No bèrdat? Jammer ku e tempu a bai, no kòrda e mensahe, pero finalmente Dios ke eduká mi ta mira nos hóbennan pasobra nos ta e e futuro. Laga mi bisa nos ta futuro pa kaba e obra aki. Mi ta sera ku e parti aki ku ta bisando los jóvenes debería tener idea amplias, planes sabio para sacar el mejor of mayor provecho de su oportunidades e inducirse de la inspiración y la valor que animaba a los apóstoles. Pasá ku nos tin vigor, forsa, ideanan bon, te nos no tin laga diabel daña ku. Omente nos tin bai ku nos planes pa kaba e obra aki. Hesus ta bin pronto. Te nos tin ku traha pa Dios, nos por laga enemigu daña nos. Bra komo hoben, smaki hasi mil i un kos, pero wak e ta kumbiní manera Beibel ta bisa. Tur kos ta permití, pero no tur kos ta kumbiní. Bon Dios bendishoná boso kada.